ne znam da li si mogao možda da uzmeš dva toki voki, realno imamo 150 i nek cepamo ja i Cope po toki voki. Ne, ajde ovako ćemo. Svi po 2 slota, brate. Ajde ovako ćemo. Ćemo ovaj dan da probamo bez. Ajde. I ako bude dobar loot, kupujemo walkie talkie, ako izginemo svi onda ne moramo. Ajde. Krećemo. Slušaj, i topi zajedno. Zato što ti moraš sa nekim lošim smerdivine, ti si nam bitan da živiš. Au, vidi kolika magla te, bra. Pa tenga, jer imamo neke night vision naočare. Competitive, aggressive life forms. Pazi ljudi, ovdje možda bude te, bra, kune vam se šta god. Trebali smo možda kupimo neko oružje i imamo miš. Gdje nam je išta? Ja ništa ne vidim se sad. Ako čujete... Aj, neće ništa nam pričam. Šta? Šta jednoga? Ovdje je planina, pazite. Gdje je main... Reka neka. Možda u drugom smeru main entrance, a? Ne čujemo se, a? Polako, ljudi, razdvojili smo se skroz. Našao sam nešto. Siliti. Momci. Evo mene. Ne znam Darku gdje je debil. Dare! Lik mora walkie talkie. Gdje si, Cope? Ali nisi uzeo data chip, tebra, ispred tebe, Blade, data chip. Vidiš, našli smo neki... Hoćemo da idemo ti ja, šta? Eno ga dole nešto, Dare. Ti bre, Cope. Pogledaj ni ćošak tamo, šta je ono naranđasto? Viš, u ćošku od mosta. Šta je to okruglo? Ne. Je to nešto od vrednosti? Vidio sam dole ono nešto, da. Ne znam, bukvalno. Ne izgleda mi kao da je nešto dobro, a? Main entrance. Ne, to je osinjak, beži u kurac. Ovo je main entrance. Hoćemo, a? Ajde, obiđemo, možda ima neki item sa strane. Ajde. Nađemo se ovdje za 20 sekundi. Nema ništa ovdje. Cope! Cope! Ništa, a? Ništa. Ajmo. Ček. Eno ga dole, vidiš neki frižider. Jel može se Dole desno. Ne, to su vrata druga požarna, ajmo. Aha. Ajmo. Aj. Evo ga odmah, neko zvonce. Vidi, dođi vamo, Cope, ostavljamo iteme ispred vrata, vidi ovu foru. Cope. Dođi ispred, kratko. Viš, ovdje ostavljaš stvari na G. Da, jasno. Dobro. Hoćemo da se držimo zajedno, leva strana. Pa ajde. Isickalo, pazi. Malo je tu neprijatno. Brat ne vidi ništa. I pored fleške. Da, ovdje je sve dim, brate. Ja ništa ne vidim ovdje. Isto. Protrčao sam kroz dim. I? Ništa nema. Vratio sam se nazad. Idem gore u stepenište. A ti si gore? Da, ovdje je dim sve. Ima i donja varijanta istina. Jel prazna? Isto dim, ne znam, sad ću je pretrčati. Ništa, jebi ga, ajmo dalje. Visibility low, Steam. Ja sam se vratio. Cope. Dođi, nema ništa tu. Cope! Alo! Peco! Ej, di u kurac.
Cope, evo me. Beži! Šta se dešava? Šta je bilo? Brate, neki demon sa krilima, Joj, ne znam ja. jel tu ispred, da? Slušaj, ako me nema za 10 sekundi, znači da sam umro, jel može? Idem da provjerim jel tu i dalje. Čekaj, prošao sam kroz dim, kroz onaj dim. Prošao sam kroz neku rupu u zidu. I on se pojavio, ja sam zapičio, brate, i pobegao. Imam ovdje vrednost Tako da mislim da je 120. daleko. Brate. Ok, ajde, čekaj, 10 sekundi, sad čekaj da vidim da li je tu. Nema ništa, ajmo. Levo, brate, levo, zatvoram, brate. Ja sam ovdje došao. Dođi kod mene. Aha, ne, ništa, ovdje je sve lutano. Ima ovdje neka kao fake vrata, ništa. A kako provjeravaš šta je loot ovdje? Ja recimo ovaj put nije pokušam da uzimam. Ništa, desni klik, on ti pokazuje šta je lutabilno. Aha. Ajmo ovdje. A, Ovaj hodnik je tripa. brate, tako izgledala soba gdje sam sreo onog lika. Ovdje nema ništa, vidi kolika je soba. Opa, brass bell. Bravo. Ništa ovdje nema. I mislim da je to što si... Šta misliš, da li da završavamo priču? Ne znam, gdje... Da. Nema dalje, brate. Jel' tako? Ovo je već lutovano, to je to, ajmo nazad. Cope? Ajmo napolje. Kako da vratim na flešku, brate? Ne mogu da... Scroll mi ne radi. Pa mora na scroll, brate. Jebik. Ajmo, ili idemo? Ajde. Smo sve uzeli, jasno? Pa da, dovoljno mislim da je ovo. Ipak je 5 sati. Ajmo. Main entrance. Kako je tamo? Pao most! Živ sam. Brat. Jesi živ ti? Pazi, osinjak je Jesam, levo. jesam. Skupi staminu, brate. Dođi vamo. Slušaj, ako izlete ose, mora se split Hoćemo na upama. vrata? Koliko Ne, sad? ne, 5 i Koliko imamo 20. vremena? Nemamo još sat i po, to je minut i po. Spremi se levo, trči desno oko ovoga. Beži, trči. Nisu izašli. Pazi, idu druge osinje gore. Beži me kako. Okej, ajmo tiho. Jesi živ? Jep. Gdje si? Idi u pičku, mati. Ajmo polako, brate. Ship home base. To je to, ajmo. Ajde da probamo da nađemo Dark. Jel, možeš iz baze da monitoriš ljude? Pilot Please computer. A vote has been cast, Darko je mrtav. To je to, ovo je njegov znak da nam kaže da treba da... Ja ne mogu da... Evo ga, zatvaraj. Zajebano, boga mi. To je to, hoćemo. Da li možemo da vidimo, čekaj da vidim, Darko nije živ. Ja mislim da ima varijanta da, čekaj, uđeš u terminal i ukucaš Ajde da probamo da other. ga nađemo, brat. Ako ukucaš other, odeš na view monitor. I on bi sad trebalo da izbaci appko. Nema ga, brate. Čekaj da vidimo nabs. Nema ga. Šta to znači? Pao je negdje, a? Pa vidi, dođe više, ako uđeš na monitor pokazuje da ne može da se monitoruje on, brate. Mislim, aj probaj, ukucaj naps, ja sam ukucao, ne pojavlja mi, ne pokazuje. A, ide, brate, svakako nam otišao ovaj... Ajde vidimo da li je... Nije Darko preživio, nema šanse. Čekaj, ima još nešto. Ne, otišao je automatski ovaj... Scan. There are null objects outside the ship. The laziest employee. The most paranoid. Evo ga, Dare. Pozdrav, momci. Au. Samo da znate, ako hoćete u reku, umrli ste.
Na Dobro. početku sam, brate, uleteo u reku, leko da vidim šta se dešava Ništa. tamo. Daj Cope, I ništa. naručimo jedan flashlight, pro flashlight. Ne treba. moram, ne Imamo treba mi love. flashlight. Čekaj da vidim Ma kakvi ne, su. Si vidio kako se... čekaj. 179 imamo ovdje. Što sam ga sreo. Nice. Alo, Brate, da ja kupim boombox da jamujem uz muziku. Ja moram da promenim ovo za... Kako za- đulaš? bi ti ga đula lik tebe da? Kako se đula? Kako da promenim, brate, ne mogu flight da koristim više uopšte. Ne radi mi scroll na mišu. E pa ne znam, Cope. To stvarno ne znam, brate. Šta si kupio od flashlighta? Jo, vidi, stisni dvojku, alo stisni keca. A vidio sam to, izađe mi prst nešto. Evo, đulaš, brate, A igraš. 2 je đulanje. Ne, kec. Dvojka Znači, pokaže trojka. prstom nešto. Da, a šta radi trojka? Dobro, ništa, ajde da, hoće da kupimo nešto još. Neću ja ništa. Ništa, ajde idemo onda, brate. Pazi, imamo 90 imamo u bazi Mora se ovo sranje, I- ne može da stane u... i ovdje imamo 129, znači imamo 219, nama treba kvota 230, te bro, šurili smo. Ba to, jesi lud, ne računati ovo prethodno, ja mislim da 230 moramo da skupimo. Aha, misliš. 100%, Da. imamo 119, Okej. znači treba nam još 130. Šta je plan onda, šta radimo? Jel ne kupujemo ništa? Loš mi, kad onako ostavlješ Čekaj, aj ajde walkie ispred. talkie, brate. Aj, može. Ali uzmi dva, jer ti ne možeš da nosiš walkie talkie jer imaš leder, previše mjesta ti uzima. Ali je loš mi inače kad onako ostavljaš stvari ispred. Ajmo, ofensivno. 0. Da, krećemo. Možemo da idemo realno gdje hoćeš, onda samo treba nam vremena. To ti je priča. Znači uzet ćemo walkie talkie ja, ne, Dare i Cope uzimaju walkie talkie, to je to, imam leder. Da, ja i Cop. A? Koji Ne bre, spawn, nego kriminalan smo spawn. završili tebe. dan jedan. Ja sam umro bio Jel ovo isto ona, brate? Nije, Šta? ovo nikad nismo bili ovdje. Ne, pozorno priči, brate. Ovo ono sa pticom onom, da. Nije drugačije mapa. Mislim, ja nisam ovdje nikad. Kao u surroundingu, ono, otkačite. Stani, čekaj prvo da nam Dare, stigne dropship. Brate, raketica. Ja sam na raketi Dare. naručio šavel za sebe, Si me spektatovao ono kad sam vidio onog demona, brate. Nisam, brate, ja ne vidim. Čuvaj, Aha. gledam te malo iza leđa. Ne znam kako ti objasnim, ne gledam Zato te što sam iz očiju. prošao sam kroz onu maglu, brate, si me gledao tad, nisi? Gledao sam te, ali nisam vidio ja demona. Evo ga. A da, ali ovo je samo lopatica. O, sve je odjednom stiglo. Evo vam walkie talkie, uzmite. Odlično. Jesmo spremni, idemo. Čekaj. Da li može ovaj leder da se, sad ću prvo da ga iskoristimo ovdje. Momci, vidi ovo je gas. Idem. Darko otišao, debil. Halo. Katastrofa. Jel ne može, a? Čekaj malo da ga približim još. Lopata je za varanje, za kopanje. Evo ga sad, ljudi. Jes kurac. Teška priča, a? Teška priča. Ajmo dalje. Možda ovdje. Na ovu planinu? Ma, Čekali da se klik, brate. A u stvari ne mora na nju. Mislim, nju možemo peške. Vidio je bundevetine. Evo ga, main entrance neki. Da, to je to, brate. Gdje ga vidite? Da li si mogao ovdje negdje da ga... Evo ga. Hoćete da stavimo ovdje Ok. leder ili da probamo skok? Meni ovo nešto sumnjivo, brate. Aj mi stavi ako možeš. Skeniranje, Evo ga ovdje, bre. Haha, Da, to je Lađare. to. dobro. O, povuko si. A rekao da ti ili da ih ostavimo ovdje, a?
Svejedno, Znači, mislim da nam je... za povratak. Pazi, tu nam je mene interes, uzmi ga za povratak. Cope, Dobro, ove merdevine su lepe priče. javi si Cope tu, jebi ga. Jebote, ne možeš proći sloboda. Cope! Cope, polako, buraz moj, polako. Ne, što si ostavio walkie-talkie, treba nam, baš sad za ovu situaciju. Pa da biste znali da sam tu. Pa vidio sam ti, ja buraz bio sam iza tebe. A Darko je, gdje je Darko sad, Nesto, zovi ga. A evo ga. Čujemo Evo se, nas, bre. čujemo se. Sobi, jebote, koji pričam ti na ovo, ti mi ne odgovaraš. Ostavio je batica walkie-talkie ovdje na podu. Ajmo unutra. Čudovi ste rekao! Jeste čuli? Čuo. Dare! Beži, ne beži mi, Darko je gotovo, ja mislim. Otvorilo je vrata, to čudovište može da otvori vrata. Au, brate, šta ćemo sad? Zovi ga, pitaj ga da je li živ. Halo, jesi živ? Kritikal! A jel ti iznabado, a? Iznabado me, bate, gle što radim, krvarim, brate. Jesi tuko s njim? Nisam, brate, Daj mi tu htio sam lopat. da se tučem, drži ovo sranje, brate. Htio sam da se... A jesi mi se vraćaju healthy, a? Ili Blade Mode? Ne, Blaze, tako. Drži ovo, covi, a ne, uzmi ovo, onda ja da vidim da li je tu. Tu je! Pa šta da radimo, ćemo da ga iznabadamo, ide nam dan, A brate. šta? Pa ne znam da li da daš meni da probam, ali low sam, brate, ja Ti si uđem, low, ja ću instant da umrem. Da, Cope, ja ajde ću uđi ti instant. prvi, Cope, da tenkuješ, ja ću ga nabadam, može? Ajde. 3, 4, sad. Upadaj, sad. Ajde. Desno je bio otišao malo pre. Desno, vamo. Da. Dobro, ne moramo s njim. Baš Ajde, dobre, ajde. daj, napadaj ga sad. Ajde, idemo zajedno, jači smo. Vratimo, brate. Klikćite Vratimo. desni klik da nađemo loot i da odemo dalje. O, koji kurac, brate. Polako, bre. Evo ga dole, neka vodka. Ajde ga, Roki. Uzmite vi, ja sam pun inventory. De. Aha, evo ja ću. Odlično. Koliko vredi? Cepaj. Pa to ti ona isto. Evo ga, čuje se čudovište. Evo ga. Copi, idi Čuću. iznesi. Evo ga, čudo. Šamari ga, ti Čuću. Evo ga! Beži! Otvorit će vrata, spremi se da ga nabadamo. Pa ti ga napadam. Sad ću. Ilošić je napadaj! Nabadam ga! A mnogo jak! Ubio sam ga! Pojeo nam je burazera. Beži u kurac, ja sam low. Ko je živ? Ubio je Darka. Ja. Ajmo. Jebe mu mater, Dare. Jebi ga. Jel se borimo još, Cope? Uzeo si ga ti. Jel idemo još? 3 sata, ajmo još jedno, još malo idemo. Ajmo to fight. Jo, nisam ni ja napunio. Cope, new creature. Čudovište, rekao ovdje. Critical injury, nešto mi na glavi, Cope, pomoć. Uzmi shovel. Umro sam. Skočilo mi na glavu, buraz, koji kurac. Ubići Copeta. Ej, Copi! molim te, beži, Cope. Alo, mora sve da nas odnese, brate. Alo, Sad, kako može. da izvedemo? Izviše puta, Copi, izviše puta. Jesi ostavio merdevine na ono mestu tamo? Jesam, brate. Pa baci ga. Pa delesno. Bravo, to je to, nosi malo po malo. Ovo bi trebalo da možda prebaci u drugu ruku, ne, u inventar, ne može? Ne može, ovo je preteško. Jebik. Bukvalno... A šta znače naši leševi? Te 20% gubimo više para, 20% para nam izgubio ako leševi, razumeš? Au. Da probam da Beži. se vratim Pa pojte. Cope, Nikako, on je lud. Gotov je, mrtav je. A Cope, troluje! Gdje ćeš, Cope? A morao sam po iteme. Instant umro, nema itema viš. A da, itemi. Sve smo izgubili. Pare gubimo, alo.
pazite ovo, minus 60%, brate. Ej, jebe mu mater. Htio sam po lopatu i ono. Minus Da. 60%, brate, gle ovo prazno. Čekaj, što je prazno? Dobro, pa prazno, sve smo izgubili,